Folketingimut Siumut tunuliaqutaralugu qinigassanngortittussat sisamaasut avammut nalunaarutigineqaqqammerput. Taakkunani oqallisaangaatsiartut ilaat Aleqa Hammond qinigassanngortittussanngorpoq. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pituffimmi suliarimannittussarsiuussinermut tunngasut aallarniuteqqaassavagut. Pituffimmi sullissinermik isumaqatigiissut pillugu oqallisaaqisoq uteqqinneqartussanngorpoq. Sullissinermik isumaqatigiissut Amerikamiut suliffeqarfiutaannit Exelis Service A/S-imit ukioq manna oktobarip aallaqqaataaniit suliassanik tigusisussamit ajugaassutigineqaraluarpoq paasissutissalli malillugit USA-mi eqqartuussiviup ullumi aalajangiuppaa suliarimannittussarsiuinermi piumasaqaatit Exelis Servicep naammassisinnaanngikkai. Suliffeqarfiup danskinit kalaallinillu pigineqartup Greenland Contractors I/S-ip allallu Amerikamiut eqqartuussiviannut naammagittaalliuteqarsimapput. Taperserneqarnerput soorunami siullertut naammagisimaarparput, Greenland Contractorsip pisortaanera Peter Kofod KNR-imut oqarpoq. Inuussutissarsiornermi naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tamassa. Qujan. Taamatut aalajangerneq qanoq tiguisiuk? Soorunami suliaq pillugu taamatut ineriartortoqarnera pissanganarpoq. Aamma tupaallaatiginngilara Amerikamiut maalaartarfiata eqqartuussiviup taamatut aalajangersimassappat. Tassa taamatut aalajangerneq nunatsinnut qanoq periarfissaqartitsilissava? Isumaqarpunga uani eqqartuussiviup aalajangernermini suut tunngavilersuutigisimanerai nalilersoqqaartariaqarparput, taannalu suli pitinnagu inatsisitigut aningaasarsiornikkut politikkikkullu suliap qanoq ingerlateqqeriarnissaanut utaqqimaaqqaartariaqarparput aalajangerneq qanoq oqariartuuteqarnersoq. Kisianni ataatsimut isigalugu piffissami sivitsortumi oqallisigineqangaatsiareerpoq. Tamanna nuannersuuvoq. Soorunami aamma aallaqqaammulli naalakkersuisuniit ersarissumik oqariartuutigivarput Amerikamiunut Exelis Services A/S-ip suliassamik tunineqarnera taanna pissusissamisoortutut isiginngikkipput, tassami suliariumannittussarsiuussinermi piumasaqaatit nunatsinni paasinninnerput naapertorlugu imaasiallaannaq suliffinni tunniunneqarsinnaannginnera taanna assortortuarnikuugatsigu, taamaattumik nuannerpoq uani eqqartuussivik tunngavilersuutai takoqqaarutsigit uppernarsisinnaagutsigu aamma nuannissaaq takullugu ilumut aamma taamaannersoq. Tassa suliarimannittussarsiuussinermi suliffeqarfiit avataaneersuunnginnissaat qanoq qulakkeerniassavisiuk? Tassa aallaqqaammulli taanna isumaqatiginninniarnerni qulakkeerniakkatta ilagivaat Pituffiup kiffartuunneqarnerani nunatta pinngitsoornani suliffeqarfinnik akileraarutinik aningaasatigullu Pituffiup ingerlanneqarnerani toqqaannartumik iluaquteqarnissaa taanna pinngitsoornani eqquutsinneqarsimassasoq aamma assortuinitsinni ilaatigut taanna tunngavilersuutitta ilagivaat oqaluttuarisaanermi ukiut 45 kingulliit kingumut qiviarutta ersarivissumik piumasaqaataajuarnikuuvoq suliffeqarfik kinaluunniit suliariumannittussarsiuussinermi nunatsinni pinngitsoornani imaluunniit Danmarkimi najugaqartuusariaqartoq, taamaasilluni akileraartarnissaa tassuuna qulakkeerneqarluni. Naatsukullammik tassa pisoq una ilinniarfigivarsi? Naamik, una suliaq tassunga killinngilaq, aamma naammassinissaa naatsorsuutigineqassanngilaq uani eqqartuussinermi aalajangerneq qanoq ingerlariaqqinnissamut nalilersueqqaarluta takujumaarparput qanoq piumasaqaatigut malersorsinnaassanerlugit. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq maannarsinnaagavit. Qujan. Siumut sinnerlugu qinigassanngortittut avammut suaarutigineqarput qinigassanngortinniartunilu oqallisaasoq Aleqa Hammond aamma qinigassanngortittussanngorpoq. Suleqaterput Siiva, ataatsimiinnerit alaatsinaappatit, susoqarsimasoruna? Tassa soorunami ataatsimiinnerni susoqavissimanersoq erseqqissumik paasisaqarfiginngilarput, suli erniinnannguarli apeqqutigissavarput. Kisianni tassa Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortitut saqqummiunneqaqqammerput aatsaaginnaralaannguaq, tassaasullu Erik Jensen Sisimiuneersoq, taavalu Pitsi Høegh Qaqortumiit, Martha Abelsen KANUKOKA-p siulittaasorisimasaa Nuummeersoq, taavalu aamma aallaqqaasiininni oqaatigereerikkattut Aleqa Hammond Nuummiit Naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq. Siumup allattaanera Mikael Petersen, Mia. Ukua inuit sassartitasi massakkut saqqummiussasi aalajangerniarnerat imaannaasimagunanngitsoq paasinarpoq, ippassarmi ataatsimiinneq naammassinngilaq ullumikkullu nangittariaqarsimalluni. Sooruna aalajangerumaataartigisusi taama? Tassa Siumumi siulersuisuunerit qinigassanngortittussani Folketingimut aalajangerniarnerat sivisuumik ingerlanneqarpoq. Tassa aprilimiilli aalajangiinniarnerit ingerlanneqarput. Imaanngitsoq aprilimi ingerlaannarluni aalajangiisoqassasoq, kisianni qinigassanngortitassat suliarineqarlutik aallartipput nalilersorneqarlutillu. Taamaattumik nalilersuutissat ileqqorisarparput peqqissaartumik suliarisarlugit. Aammalu qinigassanngortittussatut siunnersuutigineqartut aamma nalilersoqqissaartarlugit. Imaassinnaavoq ukioq manna oqimaannerulaarsimasoq. Aamma tamanna uanga nassuerutigissuara. Imaannaasimanngilaq nalilersuiniarneq aamma nalunngisassitut Folketingimi ilaasortarput Doris Jakobsen qineqqusaaqqittussaanngimmat. Oqimaannerulaarsimasutut oqarputit, Aleqa Hammond Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat, maannakkut politikkimut uteqqinniarnera taanna oqimaalequtaasimava? Tassa soorunami aamma Aleqa nalilersorneqarpoq allatulli. Aamma nalilersuutissat qanoq inissisimasimanermik aamma tunngaveqartut ilanngullugu nalilersuutigineqartarput tamarmik. Taamaattumik oqaloqatigiinnerit imaannaanngitsut sivisuumik ingerlasinnaasarput. Aamma inunnut allanut qinigassanngortitunut. Taava maannakkut ilanngutassiat takusaqarfigilaassavagut partiit allat sassartitaat pillugit ilanngutassiaasut. Tassalu Siumut siulersuisuinit qinigassanngortittussat isumaqatigiissutigineqarput. Aleqa Hammond qinigassanngortittuni innersuunneqarmat qineqqusaartussanngorpoq. Ataguli Aleqa Hammondip susimanera takoqqaalaariartigu. Formand for Siumut, hvad var det, der fik dig til at tage den beslutning? Aleqa Hammond naalakkersuisutut siulittaasuunermini Nunatta Karsianit atorsimasoq septembarip naalernerani 2014-imi paasineqarpoq. Aningaasat atorsimasai 106.000 koruunit suli taarserneqarsimanngitsut paasineqarmat Aleqa Hammond naalakkersuisutut sulinngiffeqalerpoq. Nunatta oqaluttuarisaanerani aatsaat taama annertutigisumik akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Tassani qinersisartut qinerseqqinnissamik piumasaqarlutik. Oktobarip aallaqqaataa 2014 pisoqarfiunerpaavoq. Ulloq taanna Naalakkersuisut sisamat tusagassiortunik katersortitsipput naalakkersuisutullu tunuarniuteqarnertik nalunaarutigalugu. Ualiulluinnartoq naalakkersuisut siulittaasorisai Kim Kielsen qinersisoqaqqinnissaa pillugu avammut nalunaaruteqarpoq. Toqqaannartumik suleqatitsinnut Sivamut ikaarsaaqqittussanngorpugut. Tassa maannakkut oqallisaaqqisormi piffissami kingullermi apeqquserneqarlunilu qinigassanngortittut Siumumit ilaat Aleqa Hammond. Aleqa, sapiiserneq annertungaatsiartoq uani qularnanngitsumik ikaarsaarfigaat qinigassanngorteqqinnissat imaluunniit politikkimut uteqqinnissaq qanga aalajangerpiuk? Tassa Siumukkormiuvissuuvunga, aamma Siumukkormiut inuit sapiitsorpassuit akornanni ilaavunga, aammalu nuannaarutigivara siulersuisuunera ataatsimoorlutik inassutigimmannga Siumut sinnerlugu Folketingimi qinigassanngortitassatut ilagimmannga. Isumaqarpunga taanna namminerisama immikkut inummik ataasiakkaamik sapiitsuliornerunngitsoq, kisiannili Siumup qulakkeerusuppaa nunatta sinniisussaa nukittunerpaat aamma sassartinneqassasut, tamattalu immikkut ataasiakkaarluta nalilersorneqarsimaneq pissusissamik soorlu isigivara. Politikkikkut taamatut assoralisimaangaatsiarsimanerit qinersinissami sunniuteqarsinnaanissaa aarleqqutiginngiliuk? Isumaqarpunga pingaaruteqartut qinersisartut aalajangiinerat ataqqissallugu aamma takussallugu qanoq naliliinersut. Tamanna oqareerlunga aamma isumaqarpunga kalaallit inuiaat pisariaqartippaat inuit assoralisimaarsinnaarlutik aamma nunarput sinnerlugu sulisinnaasut, anguniagaqarsinnaasut, aamma assoralisimaarsinnaassuseqarnermik nukissaqarsinnaasut nunatta pisariaqartikkaa. Taannalu isumaqarpunga Siumup nalilersuinermini annertuumik oqimaalutarsimagaa. Qineqqusaartut ilaat, Martha Abelsen, aamma illit KANUKOKA-mit siulittaasuujunnaaqqammerputit. Folketingimut taamatut qinigassanngortinnissat aalajangersimasut sooruna? Tassa isumaqarpunga nunatsinniit nipi ersarissoq aamma takutinneqartariaqartoq, taamaattumillu aamma qinigassanngortinnissaa aalajangiusimavara. Qineqqusaarluarisi. Qujanaq. Suleqatitsinniit Sivert Olsenimut qujariarluta ingerlaqqiinnariarta. Folketingimut atatillugu qinigassanngortitut paasisagut atagu takulaariartigit. Inuit Ataqatigiit sinnerlugu sassartut tassaapput Aaja Chemnitz Larsen, Múte Bourup Egede, Karo Thomsen Fleischer aamma Johan Lund Olsen. Atassut sinnerlugu Steen Lynge aamma Jonas Nilsson, Siumumiit Erik Jensen, Betty Høegh, Martha Abelsen aamma Aleqa Hammond. Demokraatiniit qinigassanngortittussat aatsaat sapaatip akunnerata tulliani saqqummiunneqassapput. Partii Naleraq aamma Partii Inuit qinigassanngortitaqassanerlutik suli aalajanginngillat. Taamaakkaluartoq Partii Inuit Inatsisartunut qinersinermi kingullermi isertitaqanngitsoortut Folketingimut qinigassanngortitsinissartik tunuarsimaarfiginianngilaat. Partii Inuit Inatsisartunut isertitaqannginnertik apeqqutaatinnagu Folketingimut sassartitaqarnissartik tunuarsimaarfiginngilaat. Ammaffigivarput qineqqusaartitassaqarnissarput soorunalimi nalilersorluaqqaalaartariaqarpugut aamma piukkutaqarpugut aamma taakkua ersarissaatingeqqaapallalaarpaat ulluni ukunani tulliuttuni ippassaq tassa saqqummerneraninngaanniit. Partii Naleraq Folketingimut qinersinissami imminut tuniniarnissartik naatsorsuutigeqquaat. Tassaaffiginittoqallattaarpoq. Kisianni tassa siulersuisuunerit aalajangissavaat. Sassartitsissanersugut kisianni soorunami partiitut aamma tuniniartussagatta uagutsinnut naatsorsuutigaarput sassartitsinissarput. Ullaap tungaanilu Atassutip sassartitassani ilisaritippai. Taava Atassummi sassartitassagut angutit marluk matuma ilisaritinniarpakka. Tassalu Inatsisartuni ilaasortaq 51-inik ukiulik Steen Lynge, kiisalu namminersortoq 43-nik ukiulik Jonas Nilsson. Tamassi tikilluaritsi. Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitassatik ualilluinnaraa pingasunut tusagassiortunik katersortitsinerminni ilisaritippaat, tassaasullu Múte Bourup Egede, Johan Lund Olsen, Aaja Chemnitz Larsen kiisalu Karo Thomsen Fleischer. Demokraatit sassartitassatik sapaatip akunnerata tulliani saqqummiutissallugit Qanoruumut oqaatigaat. Nunatsinnilu partiit annersaata Siumut sisamanik sassartitaqassallutik avammut tusarliutereerpaat, kikkunnilli sassartitaqarnissartik ilanngutassiap suliarinerani suli paasinarsinngilaq. Sudanip kujataata tungaani ajornartorsiornermi ikiuutissat tonsikkaat nakkakaatinneqarput. Naalagaaffiit Peqatigiit nerisassaqartitsinermik ikiuiniartarfiata Afrikap nuna taassuma piitsoqisup sorsunnermilu eqqugaasup ilarujussuani pinartumik kaaneersuaqqalersinnaanera kalerrisaarutigaa. Nerisassanik pissarsiniarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Maani suut tamarmik akisoorujussuupput nalorninartoqarneranilu suli ajornakusooraluttuinnarluni. Nunami tassani akerlerinnerit malitsigisaannik inuit 4,6 millionit kaaneersuarmik eqqugaapput. Sudanip oqaluttuasaanerani nerisassanik aatsaat taama amigaateqartoqartigaaq. Innuttaasullu 40 procentii sinnerlugit qaammatialuit ingerlanerani ajornartorsiornermi ikiorneqarnissaq pisariaqartilissallugu Naalagaaffiit Peqatigiinni oqaatigineqarpoq. But we're also extremely concerned about Nunap immikkoortuini akersunnerit avataaniittuni nerisassaqarnikkut inissisimaneq assorsuaq aamma ernumatigaarput. Including the states of Warrap, Lakes and Northern Bahr el Ghazal. Chilemi illoqarfiit pingaarnersaanni Santiagomi ullumi ilinniarnertuut politiillu aporaarmata milloortoqarpoq imermillu serpartaasoqarluni. Piffissami kingullermi aaqqissuusseqqinnissaq piumasaralugu ilinniarnertuut inuusuttut aqqusinerni akerliunermik takutitsisarput. Tamanna ilutigitillugu oqartussaasut akerliunermik takutitsisinnaaneq inerteqqutaatilermassuk naammagittaanneq annertusiartorpoq. Taavalu nunap præsidentia Michelle Bachelet akerliunerit sakkortuut pissutigalugit ajornartorsiulerluni. Taavalu timersornerup silarsuaanut. Arnat assammi arsarlutik nunanut allanut unammisartut Amerikap nunavittaani assammik arsarluni unammersuarnerat Cubami ingerlanneqartumi ullumi naggataarnersiorneqarput. Maannakkorpiaq kalaallit Uruguayermiunut unammileruttorput. Kalaallit Mexicomut unammigamik ippassaq 17-19-imik ajugaapput. Kalaallit Nunaanni assammi arsartaq Kattuffianni siulersuisuni ilaasortaq Boas Møller tamassa. Qujanaq. Tassa massakkut kalaallit Uruguaymiunut unammileruttorput. Taamaakkaluartoq kalaallit assammik arsarlutik unammisaqattaarnerani angusat qanoq nalilersinnaavisigit? Aap, tassa massakkut Puerto Ricomut unammipput. Femminngorniullutik. Kisianni ukua unammisaqattaarnerit nalilissagaanni, eqqaamaneqassaaq arnat inersimasut nunanut allanut unammisartut ukiorpaaluit arsaqataanngillat nunanut allanut unammillutik. Taamaattumik ukua arnartagut massakkut unammiartortut nutaaraapput taamatut oqartuaannarani. Taamaakkaluartoq uani unammersuarnermi pissartanngorniunnermi ingerlalluartutut nalilersinnaavagut. Tassa unamminerit ingerlagamik. Ajugaassagaluarpata qanoq kalaallit inissisimalissappata? Tassa uani eqqaamaneqassaaq Brasilia nunanut allanut unammisartui arnartaat nunarsuatsinni pissartaagamik taakkua ingerlaannaq toqqaannartumik angunnikuupput. Taava maannakkorpiaq angunniunnerit ingerlanneqartut naammassileruttorneranni paasivarput normu femminngortoq, tassa kalaallit taanna periarfissaa maannakkut unammissutigivaat. Normu femminngortut periarfissinneqaramik angunniuteqqinnissamut, taannalu piumaarpoq juunimi normu femminngorsapata massakkut Panamerikansk Mesterskabimi. Tassa ataatsimut isigalugu angutivissagaluarpata tamanna kattuffimminngaanniit qanoq sillimmartaarfigissuisiuk? Tassa uani eqqaasariaqarparput unammisassaat tassunga killissagunik. Taakkuugamik Australiamiut, Congomiut, Kazakhstanimiut taavalu aamma kalaallit tassani unammisaqattaartussaagamik. Siornaakkunni inuusuttut nunarsuatsinni pissartanngorniummata U20, Australiamiut Congomiullu kalaallit U20-rtaasa ajugaaffiginikuuaat, taamaattumik pissanganassaaq Kazakhstani unamminerunikku tassunga killissagunik qanoq ikkumaarnersoq, tassa imaappoq Kazakhstani Japanimiunut, Kinamiunut, Sydkoreamiunullu ajorsarnikuugamik, taamaattumik pissanganassaaq qanoq ikkumaarnersoq. Kisianni kattuffimminngaanniit apeqquseqqagatsigu ulluni makkunani aningaasat tungaatigut. Ajunngilaq, tassa unamminerit suli ingerlammata qilanaaginnarsinnaavoq. Boas Møller, qujanaq takkukkavit. Ilissilu. Nunatta kitaata kujataata ilaanni nipisat suaasa tunisaaneri arfininngorpat maajip 30-ani unitsinneqassapput. Naggammillu tallimanngorneq maajip 29-at tunitsiviussaaq, taamatullu qassutit qaqinneqareersimassallutik. Arnarlunnik piniarfiuinnaartussat pineqartut tassaapput aqutsiveqarfik 1F taamatullu 1E. Tassa nunap isuaniit Paamiut avannaatungaa ilanngullugu, kiisalu aqutsiveqarfik 1C Nuup avannaatungaaniit Itillip kujataatungaa ilanngullugu. Folketingimut qinersinissamut KNR aallakaatitsissaaq. Raadiomi aallakaatitassiaqartassaaq. Aallakaatitassiaq siulleq juunip aappaani aallakaatinneqassalluni. Nuummittaaq Katuami qinersisartunik ataatsimiititsisoqassaaq. Partiit qinigassanngortitaqartut tamarmik immikkut marlunnik juunip 13-ianni peqataatitaqassallutik. Qinigassanngortittut TV-kkut apeqqarissaarfigineqassapput, qinersinerlu naggaserlugu partiit siuttuisa naggataarutaasumik oqallitsinneqarnerat juunip 17-ianni aallakaatinneqassalluni. Qinersinerup unnukkuani Immikkut ilisimasallit Folketingimullu qinigassanngortittut peqatigalugit raatiup aallakaatitsivianiit nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatitsissaaq. Tassa unnuk manna nutaarsiassaatigut taakkuupput, unnussiorluarisi.